Cry out o, as she receive death threats from somebody. Yes, so my correct people, una welcome back again to this YouTube channel. If na your first time coming to this channel, you dey super, super, super welcome. And if you never subscribe, make you kindly click on the subscribe button to subscribe. And don't forget to like this video. Yes, give this video a thumbs up and also turn on your notification bell so that time I upload a new video, you go dey notified. My correct people, just after how many hours of Phyna posting all this her video wey she dey showcase, yesterday na green color she post, today na blue color dress wey she wear come dey do. Some people don even go abuse herself, say she na asha, say wetin she dey wear so, as celebrity wey she dey, that she no even fit to be celebrity and all of that. E no reach there, my people. E no reach there. Na it o, person don go now. Like, some people don't even get fear of God. So even though no be even fear, some people no even get conscience, like the single conscience no dey them. How you go waka go person DM? You waka go person DM, fear no even catch you. Go dey wish that person. Say how wish the person go just fall like this, e go just slump, e go just kpai. Ah ah, your fellow human being. Wetin Phyna too do you? Ah, wetin Phyna too do you? Say you no even like as she dey. So even as she dey make this her 10 10 kobo wey she dey waka so dey make for movies wey she dey act, for skit wey she dey do, e dey pain some people. How person go just down like this say, ah, how be she, a fellow human being go just slump kpai? This one, e never pass. This one no pass village people. Hey, this one no pass village people. Person wey you never meet for social media thing, person wey you no know, na for Big Brother, na for screen you see am. You no know this person from anywhere. Una no relate, una no from the same village. The person never do anything. E never carry wetin belongs to you. You just remain there, say how she go kpai. What? Na so this world don be. Person no fit laugh like this. Where person, ah ah. So make Phyna no even laugh. Make she just dey cry. Na wetin some people dey wish for her so. Make she just dey cry. Make she no laugh at all. Make she no even smile. Make she no even wear new clothes. Make she no even do makeup at all. Na wetin people want. Make she just dey waka for streets like say she no get anything. Ah! When I see this thing, the thing pain me. Wait, wait, wait first. Chere, chere, hold on. Because as I dey so, my blood dey boil. Make we read direct from wetin Phyna post. The thing sef don even tire Phyna. See, she come dey beg. Like, wetin person pikin do am? Like, na fellow, I think this person na fellow woman o, na im post am. Wetin Phyna too do am? You no get pikin, abi you no even get family member. Wetin person dey tell you? If Phyna na your family, dey tell am. Hold on. Man no too rush. Make we read from wetin Phyna post for inside her Instagram status. This one na direct from Phyna Instagram star story. The person talk say, "I wish you slum and kpai. You are doing more than yourself. Madam, manage me beggar of love. I just wish everything you have now go down the drain. I just hate hearing or seeing anything about you. Useless winner." Ah, hey, my people, like, my own be say, wetin Phyna too do you? Abi una don get one-on-one encounter? You understand? Maybe she do you something wey pain you. Na you come dey wish her this kind thing. If not, person for a normal sense, person for where you go go hustle your own hustle for Naija where we dey like this, where economy dey like this, instead of you to go hustle your money, you come dey look at another person, say the person too do pass himself. As in how? So make the person no smile again, make no laugh again because you dey social media. I don't understand. Thank God say if God give some people chance, if God be man or God give some people the ability to say some things and e come to pass, hey, I wonder how many of us for still dey for this planet o. Like, wetin even happen? He said they even call her say, "Madam, manage me beggar, love, love, love beggar." That means there is more to this whole thing, you understand? There is more to it. Abi she and Phyna, they don struggle one man before. I don't understand because I dey try to, like, wrap my head since when I see this Phyna post for her story. I dey try to, food wey I been dey eat sef, the thing no dey enter again. I say, wetin happen? Why some human being go dey so wicked? What if na another person then dey wish you bad? Eh? And you no know. What if na another person dey wish you bad? You no know. See wetin dey wish your fellow human being. Make e just long kpai. Because say na wetin? Because say na you be God. Hey, thank God say no be man be God o. Because if man na God, most of us no for even dey on this surface of the earth. See wetin human being go dey wish im fellow human being. Say make e just long kpai and how wish everything wey she get, person suffer, person hard work, person sleepless night. You go just don there say how wish everything wey she get go just go down the drain. No, it will not, because say you no be God. And Phyna no go kpai because say you talk am. No, na God create her. Funny enough, me, any small this kind thing dey pain me, dey pepper me like this for body. I no be Phyna fan o. I no be Phyna fan at all, because some people go be like say maybe I don too take am personal. Yes, e reach where I go take am personal. For you to wish somebody make e kpai, no be better thing, no be good thing at all. No matter the problem wey you and person una get, no ever even think am, no even imagine am say how the person go kpai. Never. As you dey so wey you be human being, you no fit create anything. You no fit even, you know, who you fit create? You no fit give life to even egg. You no fit. So how you go dey wish make another person pikin kpai? You forget say Phyna na person pikin. Dey forget am. Wetin Phyna too do sef? Wetin she too do wey you say that dey come wish her say make she kpai, make she just long kpai like that? Say everything her hard work, her sleepless night, make e just go like that. Why you dey wish person pikin bad now? For what? Phyna, I no be Phyna fan, but if we see something wey dey wrong, make we talk say e dey wrong. Yes, make we talk am say e dey very, very, very wrong. This one wey this person, this particular person do, e dey wrong. Wetin happen? Wetin happen? Wetin Phyna too do you wey you no fit forgive am? Even if you no forgive am, na you go wish her say make she kpai. People sha. Make una dey careful out there o. Make una dey careful. Una wey dey keep friends, you no even know. Shebi e never even tey wey Phyna come even dey thank God say person be even poison herself make e chop kpai, but God save am. Some people come dey laugh that time say who wan even poison herself? Wetin she don get wey person go wan poison am? Some people say na food poisoning. Omo, na poison dem been poison her. But thank God for God wey God help am. Now see wetin person dey talk. This one no pass poisoning. E no pass. Well, my country people, in case you never subscribe, make you click on the subscribe button, make you subscribe. Now, make we take a good look, make we read Phyna reaction. So they don read the one wey Phyna sef come dey beg for her life because God wey give you life and another human being wan take am. Make we read her own reaction, her comments first. This one na direct from Phyna Instagram story. She said, "God of mercy, I thought BBN was just a game. I am sorry if I have offended anyone while in the show and, okay, while in the house and out. Please, enough of the death threats behind fake accounts. I don dey beg." My dear, e reach to beg. E reach to beg. Because you no even know who dey hide behind that fake account. Because some people fit just open account. No be Instagram again. Person just fit open account, use another name, use another this thing, carry dey attack somebody. Yes. You no go even know say na person wey even dey close or closest to you dey do am. You go think say another person. No. But wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Like, thank God o, say God no be man. Because if God were a man, oh my goodness, if God been be man, eh, a whole lot of people, I no even sure say this world for still dey exist. Because some people bad character too much. Some get wicked heart. Very, very wicked. Wey you go sit down dey think about evil for your fellow human being. Instead, wey you go use that time wey you dey think about which thing wey you wan do, wey you go make money, or wey you go even make am sef pass this person. Because as far as this thing dey concerned, the person dey envious of Phyna achievement. Why you go pray make everything wey she don work go down the drain? Na you be God? Na you give am? Wey you go pray that kind prayer? Na you be God? Abi na you be papa? Abi na you be mama? Wey you go tell am say make everything wey she don work, person sleepless night. If you dey hardworking, you go understand wetin I dey talk. If you dey hustle by yourself, you no dey sleep, you dey hustle say make you make am one day, then person go talk that kind thing, you go understand. Make God no ever allow us meet that kind person o. And anybody wey dey behave like a friend, but na dem be our enemies, make God expose them. Because you no know where the thing dey come from. You no know. So my correct people, make I hear your own part of the story. Wetin you wan comment? Wetin you wan add for inside comment section? And if you never subscribe, make you kindly click on the subscribe button. Don't forget to give this video a thumbs up. Yes, give am thumbs up. Share it. And also turn on your notification bell so that anytime I upload a new video, you go dey notified. Thank you.